Happy birthday, Enzo. Love you. Happy birthday, Nak. Pare. Happy birthday, Enzo. Hello. Happy birthday, Enzo. Say hi, Bella. Hi. Ate Jaira. Hi. Jira, Bisaya ka na. Jira o Jaira? Sira. Hi! Salamat, Enzo. Hello po. Happy birthday po. Happy birthday, Enzo. Good night. Bati mo si Enzo na. Happy birthday. Ay, may si birthday. Ayan, say hi, kids. Greet Enzo. Happy birthday, Enzo. Happy birthday, Enzo. Kita lahat. Ayan, kita lahat. Ate Maymay, wala si Tikat-Kat, hindi umuwi. Pero siya, malinaw na nakikita mo. Hi. Hello. Kita, beses. Daddy Suave, sorry. You're not here. Sino wala ko? Daddy. Di. Hello. Happy birthday, Enzo. Happy birthday. Anak. Yan ang ninang, oh. Hello. Hello. Happy birthday, Enzo. Happy birthday na. Ang dark naman dito. Ano yung dalawa na? Anak. Anak, happy birthday, anak. Kiss mami. Kiss mami. Ano kinakain yan? Ipabalot mo yung mga Ano buto. kinakain niya mamaya, anak? Nakain ba si Enzo? Kiss mo na, anak. Kiss, kiss. Enzo, look at mommy. Hello. Hi. Dami kain. Hello. Hi. Ay, mas maganda pag ganyan, no? Pogi, oh. Hello. Ah! Hello, Enzo. Enzo. Ano? Aba. Ano? Umulit, ah. Hello. Kiss mommy. Kiss mommy, anak. Kiss mommy. Kiss mommy, anak. Kiss. Kiss mommy. Kiss mommy. Takaw naman. Pogi naman ang outfit mo. Hindi naman ang ano mo, oh, likot-likot mo. Pogi naman yan, pogi. Ano ba? Busog pa ako. Ah, ang takaw naman yan. Happy birthday. Uy, hello. Spaghetti. Gusto mo kasi timaras? Ayun, pinawian ko na lang yung spaghetti. Gusto mo? Gusto dito. Ano na? Chilito wala. Paper bag ko ah. Si Mama. Ate ko wala. Paper bag. Wala na kayong bag talaga. Yung eco bag. Ako ko yun. Dalawa. Wala ka ate? Saan po yung eight bags? Lahat kayo meron. Puto? Nagutom daw siya. Ano ba? Yung memory yung sa ano nila. Kasama ko. Yung manala na Hindi ko naman kalayo ako. Bahay ko. Ikaw naman. Ate, Kaldero. naka-video tong ngangers mo. Kumakain. Ninong! Kumakain mo. Kiss mo ako na. Hindi mo pa ako kiss. Kain na. Ate Jira. Jira, Jaira. Minsan lang naman.